imodoka ukazagendaga arabazirebaga. Somebody there, who that? Iyi filime mfite amakaro kakoba ngewe. Umugabo agakobwa ntibaziranye ati umwana yarya ngana ati. Reba ukuntu umugabo aherekejwe. Baragiye bamujyana ahantu mbari. Ruyenzi ni hafi. Bwatinze. Hakuni no ku rugo rw'umukire hari uwazaga. Raka. Sindamenya ngo uyu yiswe nde. Barabanza baramucakaza. Be honest. Asi wabaye umunyakuri koko. Best part of your job, isn't it? Yawana maza kare ko kazi ushoboye kurusha kandi sibyo? Afite akantu kakiryo. Yose polisi bitese. Kumbe dore umugabo w'umukire mu rugo rwe ko aragucungishwe ijisho abari na polisi. Zakuno. Beno byose byatunganye. Every eventuality is considered. Beno byose biri ku murongo ngo bikwiye. Nothing you missed. Nta kintu kingo wibeshyeho. Oya. Trust me. Nyizera humura. It's nearly over, Dad. Byose byatunganye papa. Sinzi ibyo umwana yapangaga. Umugabo shari siriya ku Rwanda rw'uriro byo mu mazi urari debire. Kambaye n'ibiherena. Wearing cufflinks. Utangiye kunyambara imisatsi z'amapesu. Arahishe. Boys start dressing like men when they think they're about to become one. Ati nta kintu kineza nk'akana k'agasore gatangiye kwambara nk'abagabo gatangiye kumva kagiye kuba akagabo. Asa nk'apinga umwana we. Well, Jeza. gotta rise to the occasion, right? Ndaza kunego papa nta nibirenze.